នមស្ការចំពោះប្រធានអ្នកទស្សនាទាំងអស់គ្នាចា៎ថ្ងៃនេះយើងខ្ញុំទាំងពីរនាក់នឹងមកចូលរួមចែកគ្នាអំពីទ្រឹស្ដីប្រវត្តិសាសនាខ្លះនិងក្នុងសង្គមយើងខ្លះដែលតកតងទៅនឹងប្រធានបទដូចដែលយើងបានដាក់នៅខាងលើដូចឆ្នាំឯងគឺសុខភាពផ្លូវចិត្តរបស់យុវវ័យចា៎ហើយយើងទាំងពីរនាក់នឹងព្យាយាមចូលរួមចែករំលែកដល់មានសារភ្ជាប់ជាមួយនឹង การศึกษาในขนมปดอวัตรครับรวมแต่งตั้งแต่ไหนในปัญหาในกระทรวงการล่างในขนมสังคมระบาดยิ่งคลาดแต่งสังคมกัมพูชีหนึ่งสังคมอันตรายเชียร์ผ่องได้จ้ะให้มุ่งหนึ่งนิยมชมโจทย์ต่อบางเรียบร้อยอังปีตั้งแต่ไหนในปัญหาสุขภาพเลยจัดระบาดอยู่บ่อยในขนมเป็นปัจจุบันนี้จองจมีบสู่แต่ลูกครูแต่ตรงแต่นางตุสได้ในขนมประพุทธศาสนาได้ មេរៀនរបស់ប្រពុតសាសនានៅក្នុងប្រពុតអវ័តផងដែរថាតើនៅក្នុងប្រពុតសាសនានេះមានបែងចែកវ័យដែរឬទេចា៎ហើយមានអវ័យខ្លះដែរដែលយើងអាចកត់ថាយើងគួរតែស្វែងយល់បានច្បាស់ពីតកតងទៅនឹងវ័យនេះចា៎អរគុណនាងហើយសូមគោរពនមស្ការចំពោះព្រះសង្ឃគ្រប់ព្រះអង្គនិងជម្រាបសួរដល់សាធុសាស្ត្រទាំងអស់ដែល កំពុងតាមដានស្ដាប់នៃរាត្រីនេះវ័យគឺសំដៅដល់ប្រមាណនៃការរស់នៅដែលកន្លងទៅមែនទែនទៅពាក្យថាវ័យហ្នឹងបើលេខថាវ័យហ្នឹងអស់មានន័យថាយើងកើតអស់វាអស់ទៅពេលវេលាដែលអស់ទៅរំកិលទៅហ្នឹងថាវ័យហើយនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាបានចែកវ័យហ្នឹងជា3ធំធំ ហៅថាទីមួយហៅថាបឋមអវ័យកាលនោះកាលព្រះអង្គគង់នៅសម័យនោះអាយុ100ឆ្នាំទីមធ្យមភាគកាលនោះគឺមានអាយុ100ឆ្នាំហើយបែងជា3អញ្ចឹងបើបែងជា3បឋមអវ័យគឺវ័យបឋមឬហៅថាវ័យក្មេងហ្នឹងយើងចែកជា3មកវាពីកើតរហូតដល់អាយុជាង33ឆ្នាំហៅថាបឋមអវ័យ ហើយវ័យកណ្ដាលហៅថាមជ្ឈិមអវ័យមជ្ឈិមៈហ្នឹងមជ្ឈិមៈហ្នឹងដែលយើងពីក្មេងឬពាក្យមជ្ឈិមបៈហ្នឹងមជ្ឈិមៈហ្នឹងប្រែថាកណ្ដាលវ័យកណ្ដាលហ្នឹងគឺចាប់ពីអាយុ34ឆ្នាំជាងរហូតទៅដល់60 6ឆ្នាំជាងហើយវ័យចុងក្រោយហៅថាបច្ឈិមអវ័យឬក៏ឧត្តមអវ័យហៅបានពីរឧត្តមអវ័យចា៎ តាមអវ័យឬក៏បច្ឈិមអវ័យបោចចោលជាងឆែកបោចចោលជាងឆរស្រែកនឹងបោហ្នឹងបច្ឆឹមបច្ឆឹមហ្នឹងគឺចាប់ពីអាយុ67កន្លះជាងឡើងទៅដល់100ឆ្នាំការបែងចែកវ័យបំធំហើយបើចង់បែងចែកលំអិតនោះវ័យចែកជា10ទៅទៀតហ្នឹងសិន ចឹងយើងឃើញថានៅក្នុងប្រពុទ្ធសាសនាយើងមានការបែងចែកវ័យនឹងបីធំធំផ្សេងផ្សេងគ្នាគឺវ័យដំបូងគេគឺចាប់ពីកាលៈរហូតពីថ្ងៃដែលកើតទៅរហូតដល់34ឆ្នាំហ្នឹងគឺយើងហៅថាបឋមវ័យហើយមជ្ឈិមវ័យហ្នឹងគឺ33ដល់64ដល់65មួយនឹងចុងក្រោយ68កន្លះចា៎64កន្លះរហូតដល់ឬក៏65ដល់100ឆ្នាំហើយនេះគឺជាការបែងចែកវ័យនៅក្នុងប្រពុទ្ធសាសនាអ្វីដែលខ្ញុំបានចូលតាមការលើកឡើងរបស់លោកគ្រូបានមិញ នាងខ្ញុំឃើញបានស្រាវជ្រាវនៅទិន្នន័យដែលគួរចាប់អារម្មណ៍នៅតកនេះដែលជាឪពុកជាម្តាយហើយជាពិសេសក៏យុវវ័យខ្លួនឯងហ្នឹងអាចនឹងមានពិសោធន៍ខ្លួនឯងច្បាស់ថាតើសុខភាពផ្លូវចិត្តរបស់ខ្លួននៅក្នុងវ័យនេះមានស្ថានភាពបែបណាដែរហើយនៅពេលដែលនាងខ្ញុំធ្វើការស្រាវជ្រាវក៏មានការចាប់អារម្មណ៍ច្រើនដែរខ្ញុំមានទិន្នន័យដែលគួរចាប់អារម្មណ៍មើលយើងមើលឃើញថានៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងតាមការស្រាវជ្រាវរបស់អង្គ
hiệp lợi chất cứ bàn càng láng thuê đó là không chẳng bị bỏng phê nên chẳng bị bỏng phê mùi hai quay nít cứ chữ quay đàm miên ảnh chụp đọc rằm chẳng đó một phê buồn chẳng mà dương rộp ẩm phê quay nè không bật sát ná cứ nè không bật thông một quay chà hai chúng ngay ai nè không bật tới Australia nì quay nơi chẳng bị bỏng phê bí chà cứ miên tam rồi dạ ca thuê cái hai thằng xung mặt tệ dụ quay cứ chụp nguồn một mơn bồng bầy rồi chăm một mơn bồng bầy bón bồng bầy rồi nè nơi không ngờ rộp xem xem kia nắng cứ ban bằng hàng thà dụ bị chạc nơi không nít cứ trong bên chụp nguồn chạy lạc nơi rộp bị thô riêng để dương cục bông thần này nít bên ca cho ruộng
ការធ្វើស្ទង់មតិការស្ទង់មតិនេះចំនួន5097យុវជនយើងចំនួន5097នាក់បានចូលរួមក្នុងការស្ទង់មតិនេះហើយលទ្ធផលបង្ហាញថា 34.4% មានបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តចា៎ចំណែកឯនៅរដ្ឋ New South Wales ចា៎រដ្ឋ New South Wales មានចំនួនអ្នកចូលរួមធ្វើការស្ទង់មតិនេះរហូតដល់4577នាក់ហើយនៅក្នុងឆ្នាំ2022ដល់ដែរនេះគឺតន្តន័យបានបង្ហាញថា 36% នៃអ្នកដែលបានចូលរួមស្ទង់មតិហ្នឹងមានជំងឺសុខមានបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តផងដែរហើយចំណែករដ្ឋមួយទៀតគឺរដ្ឋ Queensland មានចំនួនអ្នកចូលរួមធ្វើការស្ទង់មតិហ្នឹង5580ហើយក្នុងនោះបង្ហាញថា 33.2% គឺទទួលរងនៅសុខភាពចាបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងយើងឃើញថាបង្ហាញថាសាន ៅក្នុងតន្តន័យដែលយើងខ្ញុំបានធ្វើការស្រាវជ្រាវនេះគឺចេញពីអង្គការមួយគេហៅថា Mission Australian ហើយនេះគឺជាតន្តន័យនៅក្នុងឆ្នាំ2022ហើយយើងមើលឃើញថាតាមរបាយការណ៍ដែលគេបានបង្ហាញហ្នឹងគឺជារបាយការណ៍ដែលបានបញ្ជាក់ថាបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរក្នុងចំណោមបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរក្នុងស្រទាប់យុវវ័យបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តគឺជាបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរមួយឥឡូវយើងមកត្រឡប់មើលមកតន្តន័យនៅសហរដ្ឋអាមេរិកវិញម្ដងហើយការធ្វើការស្ទង់មតិនេះក៏ស្រដៀងគ្នានៅប្រទេសអូស្ត្រាលីផងដែរហើយខ្ញុំសូមជម្រាបជូនតែបញ្ហាដែលគេហៅថាធ្ងន់ធ្ងរក្នុងភាសាអង់គ្លេសគេប្រើពាក្យថា severe major depression គឺមានចំនួនខ្ពស់ផងដែរអ្នកនាងនៅក្នុងឆ្នាំ2022គេរកឃើញថាយុវជន 10.6% គឺវាស្មើទៅនឹងជាង 2.5 មីលានចា៎2.5 មីលាននៃសត្វយុវជននឹងគឺទទួលរងនៅសម្ពាធគេហៅថា major depression នឹងខ្លាំងមែនតើហើយចំនួននេះគឺបានកើនឡើងពីឆ្នាំ2021រហូតទៅដល់197,000នាក់អញ្ចឹងមានន័យថាតន្តន័យនៅក្នុងឆ្នាំពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំវាបន្តកើនឡើងហើយយុវជនគឺជាវ័យដែលកំពុងតែប្រឈមនឹងបញ្ហាហើយគឺជាវ័យដែលទទួលរងនៅសុខភាពបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តខ្លាំងមែនតើហើយនេះគឺជាតន្តន័យដែលអ្នកខ្ញុំមានការចាប់អារម្មណ៍ហើយថ្ងៃនេះចង់ជម្រាបទៅសួរលោកគ្រូដែរស្របពេលដែលអ្នកខ្ញុំធ្វើការស្រាវជ្រាវនេះក៏អ្នកខ្ញុំកំពុងតែសិក្សាជាមួយនឹងលោកគ្រូផងដែរព្រោះនៅក្នុងការសិក្សាទ្រឹស្ដីបច្ចុប្បន្នខ្ញុំអាចស្រាវជ្រាវស្វែងយល់បន្ថែមបានប៉ុន្តែនៅក្នុងពុទ្ធប័ត្រនេះគឺនៅមានចំណេះដឹងខ្ចីមែនទែននៅមិនទាន់យល់ច្បាស់ទេហើយចង់សួរទៅលោកគ្រូនៅត្រង់ចំណុចបឋមអ្វីនេះដែរតើនៅក្នុងពុទ្ធប័ត្រអរមានបានបង្ហាញប្រាប់ទេថាក្នុងវ័យមួយណាដែលមានសុខភាពផ្លូវចិត្តហ្នឹងធ្ងន់ធ្ងរជាងគេដូចតែនៅតាមដែលយើងបានមើលបាញ់មិញគឺហាក់បីដូចជាបឋមអវ័យដែលជាវ័យកំពុងតែទទួលរងនៅបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តហ្នឹងខ្លាំងជាងគេចា៎បាទរឿងបញ្ហាសុខភាពផ្លូវចិត្តនេះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនបានដាក់បញ្ជាក់លក្ខថាវ័យណាខ្លាំងជាងវ័យណាតែអាស្រ័យលើបុគ្គលម្នាក់ម្នាក់អញ្ចឹងបានក្នុងឯកសារមួយខ្ញុំបានអានអំពី depression នឹងដែរចា៎អ្នកដែលមានបញ្ហាផ្លូវចិត្តរហូតដល់សម្រាប់ខ្លួននោះគឺភាគច្រើនគឺបឋមអវ័យនិងវ័យចាស់បឋមអវ័យនិងវ័យចាស់ចា៎អញ្ចឹងវាអាស្រ័យទៅលើការគិតរបស់មនុស្សប៉ុន្តែបើចែកទៅតាមវ័យ10ដែលមាននៅក្នុងពុទ្ធសាសនាយើងឃើញថាមុខរបស់មនុស្សយើងឬក៏កាយសម្បទាទាំងចិត្តទាំងកាយរបស់យើងនឹងមានការប្រែប្រួលខុសប្លែកគ្នាបើចែកទៅតាមវ័យ10នោះគឺទី1ហៅថាមន្តកាលសម័យពុទ្ធចែក10 10 10 10ប៉ុន្តែបើខ្ញុំចែកតាមវ័យយើងឥឡូវនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាគណនាអញ្ចេះសម័យពុទ្ធកាលមនុស្សមធ្យមភាគហៅថាមនុស្សកើតរហូតដល់ស្លាប់គិតជាមធ្យមហ្នឹងគឺ100ឆ្នាំចា៎អញ្ចឹងវាអាចមានអ្នករស់នៅយូរដល់120 150អញ្ចឹងទៅប៉ុន្តែនេះគិតពីមធ្យមភាគសូមអធិស្ឋានអ្នកទស្សនាផងបាញ់វិញខ្ញុំដាក់ខែខុសខែ7តាមទឹកខែ8ខ្ញុំចូលទៅកែតាមទូរស័ព្ទបាញ់មិញប្រហែលវាអត់តាន់លោតទៅវិញអរគុណដែលបានជួយកែតម្រូវហើយ
bởi dương hiện ở đây tam phụ sát na còn lon tới hạ thả dục khai đó hạ dục khai cao vị sa mai của bột màu đo dương này lợi nấy cứ mà rồi cho nam cao vị bảo ông phải đập tiền tới mà nước nơi sao tại cao sự bổn buồn cho nam này mà rồi cho nam một tiền máu sao cao sự bổn bảy cho nam mà rồi cho nam một tiền máu là sao một thêm bảy cho nam biết đây thà mà rồi cho nam còn lon tới mà rồi cho nam bắt tao máu mình đâu hạ dục khai trên kia mà đo mà cho nam mà đo mà cho nam chứng chắc thì sau này của phút có lòng từ hồ đo lại lần đi mà rồi năm có lòng từ mà phải làm đo ngày đi bọn làm rồi năm nên này tham mà rồi năm có lòng từ mà phải làm đo để cho nên mà chung mà phía này chỉ vượt mà nốt tu tiên sẽ có lộ và chế bọn ấy cứ chặt sắp làm cho năm nâng dân bố nè sạp thần ốc sạp bị khuyên sạp chảy hay chạy khi mà chung mà phía máu cứ tung chặt sắp làm cho năm nâng và chung từ Canada lưu bọn tên mà nè tha bộ thứ sinh vật tế chiên năng tuyệt tiện tất chiên một số một hiện sọt ngay nữa sinh vật tế chiên năng tân đại tuyệt tân năng vì đại cao màu năng dương ao cọt chè cất ấy chả nó cọt chè thấy hai thằng môn tiện môn tiện vậy môn tiện môn nội trường tù vậy năng cứ vậy tôn sào chẳng tập sao mày bắp bút cất bị cao là hốt mà đo đọc chén tân đại dương là lỡ bật cất chia chặt sập ran năng cứ bị thì cá mà đo là dục phong bởi năng là môn tiệm quay dương họ ngại nắng đó chẳng quay nắng còn tên chỉ stress chán này vận tài phàm thà cá chết ấy còn mình toàn sầm bồ đài từ hay quay mà tọt một tiết hay thà khách đẹp quay nắng cứ chỉ quay chùa chặt lên sao chùa chặt sầm bài chùa chặt trọng đăng rương thấy chẳng á nắng bị chặt đam bằng co bằng cao nó phê bà bạ chết đây và luôn mình được chọn sự bài thằng đăng vùng đai ham từ tổ chức từ ấy tới chết thần xong tục không chết đây thằng hai đào từ vây thì bấy hạ thà văn nặng và nặng vây nó cứ chịu vây chọn xa chọn lọ thằng chọn xa chọn lọ bờ sự bài nó vì một hay từ đó là sản xuất cho nên nó cứ thà rụp sầm rõ nó cứ thà về pin là bớt á là xa bây giờ là nếu bây giờ cứ tăng bây giờ nếu vậy bây nó cứ chạm pi tập pram cho năm cả là từ một hai pi chiến nó hay thả vậy để ping sạc để cho chặt sờ bài cho chặt ấy chứ ngã ca chấm nong chấm nô chặt nó câu việt tụt tam lần đại chẳng dương từng óc nét sự tập lọc mình dần đang ngày càng bị mình dần chồng ấy đang ngày hay vậy và tổng một tiết vậy thì buồn nốt hay thả từ lẽ vậy vậy để mình cầm lặng sau này nó quay đến bên cầm lăng nó cứ chạm pi ví dụ sam đọt xài còn tay chơi là lấy cứ tung một hay bay đo sam sập chân vậy vậy khăn được xem mấy lần khăn này quay khăn cầm lăng đi liên chơi pi cầm lăng riêng cái này thì pram hạ tháp bảy nhà với quay đại sầm bồ đại bảy nhà sau này một cái cá cứ đi xài cho lọ xài sập từ hà sập nó cứ thành mình miền vây bị chà na miền ca bị chà na chơi chơi ở vây cất ở vây nó cứ tha lên lên chỉ comment chim riêu thì này chăng bạn dương mơ là ca sầm lạp luôn phía chán mẹ nó không vây này vì mẹ chuyện ngắn thành chả chuyện này thầy vây và to một tiết cứ hào tha hà nị vây hà nị tệ sự cả nó cứ sầm mai nốt chà pi ở dụ hà lần từ học nó cứ chập đàn tuần này kèm cầm lần cái kèm cầm lần từ nhà nó chập đàn tuần này bây giờ là lần đấy mà đo lần thế tuần ta trở lọ sai ấy nó chập đàn tuần này thì còn phớt hà thà ấp e đẹp quấy từ hà bị quấy chầm trở lòng tập e đẹp quấy cứ chập đàn chừa rìa non chập đàn thì kể chập đam mình chỉ khăng khăng được một ngày pro mà đào từ dụ chặt đào pé rồi nó nhung vậy tam sao mai bột ca sến hay chăm dân bộ tam nâng chưa chặt đào pé nó hạ thảo văng cả văng cả vua ngồi trên cò sả nó văng cả với những từ về chập đam cao sơn nha mà nó lọt khu vực hiện tiệm tỉnh một bên này ăn sả chả ấy nó về chập đam một khăng đó về chập chồ màu hay chập đam chư là ngày hay thì phải đọc cái hạ thà mô mô hạ về lịch trần đang lịch trần nếu chỉ cả bà rô tam lại cả nạ thầm chết dương tầng ngọt nên nó cứ nhìn chẳng còn để dễ nó chia lại cả nạ tu tới
lịch chờ mình trong lịch tập lịch đại vì anh đây lịch từ hay đo bị cao đo mà rối nó hay là sạch chẳng nặng quấy từ quấy đây tràn chuyện đào đây tràn chuyện coi mau bị ít đau lên trong buổi đây tràn chuyện đây này chẳng cái chai chỉ quấy đọc đấy cứ từ tam chỉ lệ cần là tu tới lệ chẳng bằng xem tha quấy đài người đào cao chừng như structure nó tam sầm đầy mà nó cứ vây đại cổ bông trong xa trong lõ trong sờ bài ngang ấy cứ chỉ vây môi đại mà nội dung trong hay bờ tam lệ cả đại chấp tham mà chết ta trong chán tục chán này này trong chán tục chán trong đằng trong lư đo pel cọt vây đo sam đo sai đo hải hệ chán ở vây thì cọt trong tập đa lên cọt đằng ngoài để chẳng kịp tôi về lê để cọt chán là rừng kêu sai chán ấy đó là chắc tình tứ retire ở càng nghĩa nó có ai stress ra ngồi bình này tụ tập toàn trang phơ khuôn ai mình ca từ môn clock phơ ca đào tay phơ khuôn ai mình ca bưng cái bán cùng mùa nào chẳng chẳng mơ tan sự thể tại nơi ca sản lập luôn để exam buổi chiều mới nó bị sốt từ tam phim chạy sẽ đánh đây mình được miền những cái flow chạy trang nó sản lập luôn trang cứ bắt thăm một vậy hay là bắt chăm một vậy đối với cả đó sau vậy chẳng chả mà miền này comment thật sự ngày khai khảo trán ở trong ở tâm áp mơ lúc rồi ai chả mơ tới trong cái hay mấy châu tam mà hết tới cái tam mà nè anh cái lô về ở toàn bờ chỉ cái mà toàn ban á là sao tại từng ngày đi sáng sớm lên thì tiệm mấy chỉ cái cái này không già vậy chẳng khai khai ông hết con ngày khai là cả hai chúng ta lấy dân cho tập học bên trong mà tập ở rộng tên là vậy được luôn lực lang tại con tên là ngày chụp chụp nội đài lực bay đồng bay nó bị chặt đam bị bỏ tư ngày mình tịch tới ngày mình tịch tới hai mươi khinh tha quay đài cùng bông tài bị chôn tên là bành hà nó cứ lực bay đào quay nó chơi trong đằng trong lưng hai bị dương mưa mau sẽ tập dùng vậy thì bao nhiêu vậy nó cứ chịu quay đài cùng bông tài trong đằng trong lưng đằng ấy cứ vậy đại nhân trong ban tiếp đón ông Peter này này ban nhà sốc phim lần trận bánh mày nếu cứ quay lại cùng bốn tài chế trong đơn trong lưới đường ảnh cứ đập ram từ đập một page năm sau nữa chả hay được check nhân trong khởi tham tam bọc phía sau từ lò mà đặt với cái càng nghe chung với nhân dù vậy bất mãn vậy nên cứ chịu quay lại trong phía sau trong đơn cái càng nghe sốc group tam đó hai bên sân này chỉ còn miền cả sẽ cùng chung với nhau mình đối trở chung bình luôn bảo quát miền bạc giá cao đó có cầu riêng ở bên sân cùng nước bàn giang lõ giang sạc cam hai tập tụ bàn chụp nét đang đưa mình tèn hai bên giang tiếp tới cứ có trong cứ có miền là người ta phép chân này phải đặt đứng có bộ đấy xong rồi bây nâng để xa thà có trên tờ trong đường hai có trên tờ trong vì sao đây chất cùng nhau tập bảo quát nơi ở với quát cực khơi chân tầng hay những trong có khơi thà quay những có chỉ quay đã cùng bông tại to tăng cho mỗi đang bộ đá những có khắc đá để sao thể chơi để trong tập phơi nít phơi nút hay bên nào tập phơi tới vì mình rơi vì mình xong tình đang ở quay đại lục ru cả mình à cha lục ru cái gì đã tha xử lý ở lưỡi này tập như để sắp xem xé lư tế cha lư xử lý tế mình đã thảo lư xử lý còn đang khang trong lý trong để chơi lư xử lý cho bạn thường nhà lư xử lý đó mình đã thảo lư xử lý đấy xong có cha xong tập lọt mau ở ngoài đây những trong tập ta chuẩn điểm ban mình đó trong chùa chùa mùi đang dụ dụ bị chôn tráng đại quạt tài tài châu rung với cái càng nghiệp hai ông bà đá cứ sợ đi đi nó được phải dụ bị chôn đứng chùa mà ở lỗ trong đâm trong đưa đưa mà trầm trầm vận tải dụ bị chôn mua chùm nón có quạt bàn chơi chơi càng trong đâm trong đưa có quạt tấn tư lợp xèn quạt bàn chỉ do thang vây nó cứ chụp vây một bên cầm lăng vây một đợt tập sáu có chập đam từ rock rương bị sáu sen đam mẹ chỉ rương trầm trầm thôi quạt đi chụp lăng tệ nâng hai cứ chia ở ba nhà hàng xem xem đại chơi tất cả miền nước nông vây được bọc quạt nâng chụp này ai vây trong tân trong đưa như tiếp tác có ai chia pe vì môi đã vừa ở bộ quạt nâng miền ca biệt thiệp hoàng đại nước nông sông công là bao dương đại chia cả ta chụp rồi ai quạt kết tật đo cái hai thang cả bạn tập chất cả lệ tập chất nó có phải chia chồng lại mùi là ai thua ở quạt nó là chiên cho từ rộng là cái hai depression chia phải sao lên nào ai không chồng lại đi phong đá xong rồi lúc rồi ta không vây nâng lúc rồi mình ở vậy ta ai chia xa xong rồi bọn bọn là không về là bộ quạt trong xa trong đơn hay từ lỡ rương đại quạt bằng cua từ với nhân ta vì chỉ bây bởi lý là bộ quạt trời rịp trong chật chẳng mình ta chẳng
Xem ra khi nhóm về mình đã xài từ lâu yêu bộ vậy thế có từ bẹp bòn chỉ còn những anh áp chế ba nhóm từ từ ăn ai từ xa muối từ xa ông lấy cái đặt chìm non chân tha leave me alone leave me alone dân prai máu thầm bệnh leave me alone cha chẳng dân gì rút sạch tới tha tục bè là ai tục bè xong là gì chẳng tục bè xong là nơi đại bằng ngày anh cha tục bè xong sân tục bè xong là ngày anh sân cha đôi tha miền bản hà ấy vùng đại sơn đại ở chân tới hoa liên miên luôn cũng khoan xem cha cũng khoan xem ai nói không ăn tập bọt luôn bạn miền về chợ tơ sa ra như vậy lo đá nhưng mà tới thời tha vì ai bây giờ mình sắm máy nước quạt cả nước nông sắm máy tầm này, ai ở vùng mặt đai được chả ăn cứ quạt cả sắm máy muộn, ai trường cá quạt vô à rồi biết này cả tu miền cồn trà nước pi sắm máy để quạt từ tủ ban cả ở rung tiền vùng mặt đai quạt vô mặt đai một lời cồn bỏ quạt, bên tên thơ vậy vậy miền cả lại chả ăn vì muốn sắm bay xem thọp riêng hay xem thọp bằng riêng đó thì khi ông tập lọc tập mơ được biết cái riêng mà đong tiếp cứ bay bay khục giang biết lạc được tập hỏi xong bay tê được biết riêng cái nếp chiến còn được như thế này chạy tết mấy chẳng và để chẳng dân vô được biết đại dân tập lọc riêng bị môn từ tua ban bị môn vô mò bắt ra chỉ mỗi công dân sau này đi đại ca sĩ lót đại ca đây đại ca ta ai nhà ấy nâng khi ông kết thang mình sau ban là tập hỏi này chẳng chẳng hay nơi không ăn tập bọt nữa ban để dạy thà nơi pe để khăm ấy để dạy thà liu mi lồn mình men men đây thà gặp mình từ ca ca vô chất tục đại bị dừng nơi pe để quạt để dạy thà liu mi lồn tại hàng khăn ông robot quạt nó cùng cung tại từ ca mình đủ vô chất quạt còn tại ở trung bình con ở miền nơi vô chất quạt đấy cứ miền đấy sau đây mình tục quạt đưa ông đại khá khen cô riêng mình sâu bậc ca chẳng tới quật không tới chuyện này lôi oi riêng tràn tới sự đấy và tôi không nhớ tới mình đang thay vì miếng bài nhà ấy bị khổ nên chẳng chẳng ban là bị thi xa bài nhà để nên lực làm đấy thì ông cần thằng vì mình bị quan tay đừng comment đấy bị trở bị quan đến anh áp chuyện làm không lẽ để từ chuyên vô bị khổ mấy mấy đứa chúng tôi tu ban sùng nô tràn về vùng đại mình men không tế côn đây là dụng bắt đầu một hay chiên hơi chất sam hơi riêng chọc con bị chia lại hơi là em tiền riêng nách lâu chặt tiệt họ tìm một phát khuôn anh từ các bị bắt lâu chặt đầu sân từ tha rút một bàn nhóm từ xa được khuôn ấy bên miền ai cái tế khang thô tại hỏi nhóm nơi tìm mơ mình khởi ra ta miền mê riêng ấy đã viết bà xa chuyện mê riêng bà bụt năng tiệt nhưng có thật bàn riêng counseling khá khá chẳng đá mình mến thầm mến lọ thế con tay chúng xui dàng đi tự vệ ta khai đấy nhạc để riêng counseling luôn ấy nó stress đại dạ mê riêng lọ dạ con tay mê riêng cứ ban vì sao tự lỡ mà nốt vì sao tự lỡ sừng cúng hay miền ca cai prai ở hồ xung bay tại mê riêng nữa nhé có cai prai từ tam sát thành ca ở hồ đại hay vì sao từ lơ phía tràn vì sao từ lơ bẹ con đừng culture khla từ lơ được biết này ca luôn nơi khla với mình ai đã mê riêng từ mũi hay apply ban ở hồ đôi phố phố ở ập men thế sao mày bộ phận nâng dương dương miền thua bạt bạt ní hay bờ sao mày tầm nớp tàu bạt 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 xe đi vấn đề mía kia bật thôi nó từ tàu riêng ở đó chùm rứa rồi bỏ về cứ bỏ ra mà tự thọ đi pro nơi tây đại ca ba nhà hát về ập biên ba nhà hát ấy cầu bị hạ du này sau mà đại sĩ ca ra thế ca tôi tục đồng chất mình đau ở bài này phải này phải nhà này này ta ca na tôi tục đồng chất mình đau ở bài này phải nhà riêng tích của ai chỉ đường thông rương tốt có ai chỉ đường thông rương tay có ai chỉ đường chán rương đầy cua tham mình cua cá tốt sóc về tới chỉ đường cá tốt tụi mình tôi chưa từng tin ta thiên này vô chặt không thấy nhé khi mình nuốt đầu chán nó cứ trong thà ơi kia vô chặt luôn này nhỉ anh mới riêng một phút ở miền quảng riêng mà nó thôi còn muốn để tay mà vô chặt dễ này
cứ bằng riêng ở dưới khuôn ánh vô chặt khuôn ánh chẳng bằng khi ông chạy thì xua thà khi mình vô chặt khuôn ánh con xua thà ta nẹ vô chặt khuôn ánh rồi đấy nè nè xua thà ta một lúc mà nẹ vô chặt khuôn ánh nè ấy có căn ta bình tâu rương thằng cào thằng lái thà kia mình vô chặt về thì anh có chiếu mua là hai năm ở mình nó thôn toàn trong mình trong chuột một mà nước bị tru mà cru sa ở miền này vô chặt không sợ chẳng chia dù bao là bọc nhóm bộ ôn thằng lại dương ai miền tây về lìa riêng vị chia từ tây tra còn thầy cô từ miền tây về lìa riêng mới chặt luôn mới chia dù bao bọc nhóm ai sầm nô đền nên lực láng thà cô miền ca cực dạng nè nước trong prap hồi tạm bằng mắt hồi trâu thà cô thôi dạng nè nước tôi dùng bài tìm được chấm lại miền tràn chấm lại tam bài tu sự thật chia của miền tràn tam chất tự sát của miền tràn tâm và sầm rạp nhóm trong bao sợi chất cứ liên bị chết dạ tâm sợi nhưng trong lớp mà phải sao cả vì mình ta nhưng trong mình anh đi cả nó cứ dương riêng đấy nào bị chia lấy chăm chỉ bằng nát hà chỉ phải bị lấy môi tại dương tay tại dục tham miền sầm biết nên không cả sự sai đến sau bây giờ trai tìm bờ lòng à bạn đục hai bề bề vây bề bề nâng vây nâng kịch bề bề ta cất khả năng mình đang phát ra bảo miên là ca cất trái tế prang prang ta phục vụ bề trên prang prang ta sầm lăng tha trái tài thưa ở bàn ông bổn phật bảo sân hai mình qua tham biên đường vây cả đang chụp quần anh tê tại chính là bị bị nghi là bạn được chặt làm mình đang bị bút ngay sau máy được bắt qua tức cứ qua trong ban là đi tên o hay qua trong ban ở ban bắt tục bút tết qua cái chập làm mà bị thiệt bài canada nghe càng là ta mình ban lỏ điều vậy để khuôn anh chồng nâng vì chập đàm vừa ở trong chân nâng bậc bạc lắm hai bên đó đang bật phẹt trong đang trong cái đấy bụi dương à đại sa dương còn đa ban vô lòng pì mì đầm lại nên mì kia bật thó nhưng cất tài từ ro cứ đu liên cù bẩn thai mề từ bên nào đại dương vì chỉ cá bắt từ bên nào đại dương ấp che một chi nam muốn những cái dương trời tài ro cứ đu liên bẩn thai bẩn ta mối tiết là thuộc đại dương cho tập tiếp cho tập khăn cho tập ấy nâng tới dương có ở ban trim ở ban mới gặp bị sốt huyết phơi chật bao nhiêu nữa người dân chật tập răng từ chật tập bịp thêm tới là hồ đào mặt bị chật làm mình tên hay nhạc lá có thể luôn chưa đào giờ ở ban tập lò người mới có bạn cái hai bạn bạn cầm lắng á riêng hay có riêng ca học nơi những ca riêng sốt vì cơ chỉ đường thông đá thì còn ta vài giờ sầm khăn thì nó cứ sốt huyết phơi chật để sao tập mình ca bịp thêm để sao tập ăn sốt bốn chật lắng nó về ở ban tụ là tập họp đôi đại ca ở vùng tục hay sầm ram dương cực này bớt sân chia nước nông bay sáp mai dương đi nước nông bay ôn bà ôn mà cái nông bậc bậc sát na còn qua tha chi bậc tham ở ngoài bản tá nước nông biển chạy cái sầm ram lấy cái hai bay chúng tung nắng từ ôn bà ôn bớt sân chia ôn bà ôn miền cái dù chấp tập đã hay cái sang dù bị chặt khuôn ánh tao bị bay bay mày nâng tới cứ bỗng phong đọc bằng hà trang nên tên là nông chất luôn ấy hay ca sạch xa rên sốt nước với căn tài miên cổng lòng hay căn tài miên phiếp cho bác lùa tới lời chung nhìn bọc luôn ánh tiếp bị bước bỗng phong miên sọc phiếp và lời chất lõ mùi bên tiếp đài liên kỳ nhóm cơ sâu mà lực tình chất ảnh bỗng phong cho ruông cái ca nghiêm môi chung đồn đá mình mẹn tha trời tài với cái ca nghiêm ở bê bình liên tiếp bằng tay nửa bê đạp bỗng phong mang chiên chương trên tập lộ cái ca nghiêm sọc cùng môi chung nốn bỗng phong đừng chú bởi đừng ra xem tiết đài bạn chụp một đứa chả này ai bắt đầu bỏ ai hay anh chênh tất cả cứ ai tự bỏ miền bạn chụp bắt lo chỉ chiến ca sáma sáma chẳng đi còn chưa bị thi sang được nông sáma tùm nơi đẹp ông bôn ai chung muốn bán đào giờ chỉ chiến và biết được lực lượng làm bánh mình chẳng á lịch miền lâu anh hai tư kết thả anh đang chỉ đầm nạc sai anh đang bị mình chỉ đầm nạc sai tìm chả lúc cũng mình anh chọn thay thêm xong bằng thang từ lời tâm nét tâm nông rồi biên anh em sẽ bán lại con chúng mình toàn thuộc trên trăm con còn tại nhóm bàn sắp đặt rồi biết này mình đọc riêng riêng luôn được nhóm sắp sản rồi biết được còn trăm con hay có sắc xa sau trẻ khác hay nâng riêng tâm chỉ mùi nâng nghề kia và thuộc khác để dân vô từ lời hiện đại bật bột hào miệt đa bệ đá miền chung buồn giang lắm chia bọc tê vật đa chia araka tê vật đa chia rum rư thai chia a hồn này giờ bọc cô lập bọc to hiệp sân snell chỉ mũi côn đang bị côn tôi mà lại mình chẳng bạch to là côn thông miền bà nhà hà liên mê lộn hãy bàn dừng hay bùi nà tệ chúng ta thà tệ càng lên chân chỉ vật ưu rù bộ
bộ nhưng mà lớn thì về thông khăn thêm một bộ đá và đá hay nhưng toàn bàn biên cru xa mùi ở miền cầu này vẫn còn tại thiết là vốn lưng bia hai cái chân và đá hay còn tại chân nơi thì khơi đầm lại thà nó nấu sinh chế tình nạ rồi viên ở bộ đá nâng cầu cũng có thể ở miền cho to khi tăng bị cầu nợ mình chỉ bị xe về đời dân co sang cru xa rồi bấm click xịt đây sờ bài click click luôn này chào để dân lọt trong sờ bài ca để dân đầu lưỡi dân sờ bài hay à nơi p để dân miền cồn để dân miền phía rẽ không cam ở thái cồn dùng vô xịt đây sờ bài một đặt trên mũi cồn dân mình chẳng á sờ bài trên mũi một phải khang cao phật xì nhai nhai rom rồi nhai nhai khang cao nữa mình chia xịt đây sờ bài miền tây từ trâu ở miền ở khơi thà trong bản chóp á cứ dân chăm khơi cô xa dân rị rụt lọt để côn lõ đề à đường sở bài hư hà khăn cao nó hoặc chùi bá này và sân chứa côn dân khôi hai côn dân ọt tùng bục hai côn dân depression hai côn sở lạc luôn hai nó à sở bài khăn cao bảo mán có mình hạt chùi bá này cùng lại chẳng là tôi không tầm nhẹ tầm non mà cũng mà đai chỉ mùi nâng cầu nâng cứ nhưng có đoạn nào cần lực này dương phơ cá có mà tất dương ai miên bay về liệt này này chẳng ca thần thoi chụp liên si phật thằng cả hai mà giang tiệt bà con nó tôi công tầm lọt nằm con tôi phạt thị chứ cầm ru mình lọ mùi vì ấy vì dương nằm côn được hạt thì nhiệt về côn khơi từng vơ mà được thông thông nhé cái mình được thông thông nó không hạt thì cô vừa cái hấp xì rom rê chluk và cài có rồi là bạn mình quay nơi này thấy nhé chẳng con ọt từ tu mê riêng bài khăm mê nhé con từ tu mê riêng ạc rõ phim được chả tiền đề quạt một tầm miên lẽ cả nạ sầm bạc cục quan không cả cất phòng để đâu có mẹ dụng buôn thèm cho nằm ấy dẫn dương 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 từ chụp liếng đâu có nông bị thi mà được trả ấy mà được trả dây a tổ a mô soi lấy chị trả cho lăng cho lăng cho lăng hình hình con riêng riêng vô à anh chẳng chẳng ấy dân bảo chi mình ban trong kịch thành chết nhưng hình ở dự bảo thà bảo chi mình ban tế nhà cô nâng là nam hợp lệ sẵn á dương chồng từ chụp liếng đâu thà mất nó chi họ bán tụi phật tụi si ấy dẫn á đứa có dân đôi bên kia đó có quân ông bé cốn đây tao thấy được có thà có quân tao đây đang ở chân đất đặt khác của mọi cốn từ chỗ rúng à bị thi chụp liếm xì phật rồi bom được trả là ngày hay cùng cơ thể cô nên toàn thông men tới lúc bị đau tập phật xì hấp tế là nay đẹp đến cô dân là ngày chẳng phải dân thì cho được năng hai miền mật miền thẹ hái à nguyên định rộng này ấy miền cả lại trao khe lại sẽ nhà cái tên ai dân tôi si mạch phật mạch hướng bao dân thật và đấy cũng phải cồn anh đang du du mà đó nhưng trong này vậy thì du du mà đó mà bên chia ai là chỉ để là ngày tôi mới còn ôi ẩm bơ sập bài hư ha dây a tô a mô nhẹ nhọt chị ấy trả cái nhân lắm cô năng lực bây giờ tiếp nơi không bị thi nó xâm lý bị tô lớp tiền ngoài đà mình ai tôi dọc bán tiền hay luôn đặt bạc thông thông tiền hay hay cả đạt thì chị mình đâu bà đông khi nào còn đâu mình toàn mòm hay bạc nhưng từ quê khẳng bốc sân ngã xe nâng sẽ tới chìa rương mình lọ chẳng nâng nâng rương mà dạng hay cua chả này phê ưu tì hoa đôi chìa phê con bà có con bà có những cách thay cua tầm miền phê về lìa phép chìa lẹ cả nạc cru xa nâng bây bằng can mà nó sẽ chê tầm nà rồi biến cô nó bụng mà đáy nữa và có mình bà còn tốt mình bà còn thông từ bà cô nó còn ai điện bàn lõ trong chấm nóng côn tôi lấy này nóng côn tôi lấy nó tới chỉ lẽ cả nạc cửa xa bằng ca tôi lấy tâm nóng lõ chẳng đau chỉ lẽ cả nạc cửa xa nữa vì thôi ai mà nó sinh dây tần nào viên một bụng đàn cô nó miên là hố đó cô nó tôi bấy thông tích cả đời cứ sợ bài chất nó ôi tần nào miên mà ở tàu chừng này thế nhé chẳng cả năng việc như mà đâu xin chơi tận nắng cho học nghề hái cô miên tay hại ấy cô có chạy lệnh một chuyện
còn tay bật sân thì dương ọt sắc bay và lìa chẳng tê và còn và ấy dương cực ta tôi tụt thấy ấy luôn dương dương ta à, con ta na tự tự ấy ta đau lên như na vừa excursion là ấy cơ tự tự anh tự tê nè ngài ta chẳng tới à mình đồn chơi tình à nó việc càng là bài tự du du đó bộ con ta đau lên đây nó con ọt tự đây là vì lên tự du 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 à mình đồn chơi tình à rồi cùng đáy nó càng là bài khi cho ngày tới con bên bài hát chú gặp bạn này lưu như là lộn ông ấy ở dưới khi mẹ mẹ ở dưới khi mẹ cái nhé đánh chèn cái năng ở trong chạy đầm lầy bọt sợ thay tiền bùa nạp báo tháp cùng chăm đọt về hụ về rồi hụt đọt côn này vậy thà lưu mì lộn từ từ xăm à mà nó xin chết tận này năng tuy về lìa sạch sòn năng cứ thà cùng chừng này chỉ mũi năng ạ thích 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 những chán vậy chỉ mũi côn rồi côn cô ru bên chơi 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 lực tự chặt tự xa ở chân tay chân bia mình men từ đường côn ấy từ từ chua ru bia nạp sỉa báo anh áp chưa băng bây giờ nữa còn ai chưa ca và rõm hay vì chỉ bệnh hạt bọc quạt để quạt yêu thai cộng sơ bộ pin như vậy ấy cho mùi nâng cồn á chắc bản thân chỉ luôn được không bất kỳ áp bị bỏ đôi chỉ Australia cái đấy đôi chỉ xã hội Âm Lịch cái đấy cứ cái miền chả cứ cái miền ai cái hai tha sẽ bảo cam xâm nhập chui tại tao có cọp mà hai năm mình nuôi chúng tôi nâng cái bắt đầu bật xa đào ya ắt cái thay chắc nơi không cô là dùng bài bảo tháp ban này bật tên bảo kê nó cái kem miền sài gòn cam đang chui cướp sọc hùng tạm đó là bây giờ thì dân miền bảy hà nâng hay dân châu thái dương là bị bạn là không can gì chung mùi nâng côn cứ dân ai cái đồ sài gòn chung nuôi bàn hai sài gòn chung nuôi nâng cứ sầm đạp và chỉ bảo loạt cướp kia đại luôn là không bật tên này tạm đó sầm đạp bật tên Australia nâng cứ khi mà bạn đang chụp thái dương miền sài gòn cam nâng để dân ai bắt đầu ao ở bụng mặt đá hay chụp nón côn thì chụp chụp mùi nắng đẹp bậc xa nắng tới kia mình men bậc xa tàng quên gì chứ cái miếng cam thi sầm rạp ở cái miếng chụp tung ở thì họ thấy cái miếng cam thi ở cái miếng chụp tung chụp chụp mùi nắng ngày cái miếng chụp tung ở tây tiên hay cái miếng chia sạc một hiệp xem xem tại của ở bụng quạt nó phập đầu cá cất bọc quạt hay của ở quạt nó miếng cá cất bị chụp miếng tận lực cái cá nghi hay có chui vào bụng quạt nó xoay rồi nó cố tại bọc luôn ai ở thì họ thấy của cầm bông tại viên một buổi chiêm nó trong sầm rạp chấm quạt ở trong đăng ký thạc luôn còn được về đại liên chập tới có trên mình to tâm một chiều vậy chập chủng nhìn như vậy chắc được nông cam thi được ba sản lá cái đây cam thi được ba cái xuống là tin như cái đấy là bây giờ xoay ro quan miền ở bàn trầm trớ dương là ro khởi lại đại đại bình chung cô nâng tư cái này ở bàn trầm trớ hay ca đại vị thi sang được nông can được gì chúng mới phụ dụng bình chung nâng câu mình miền tây thang coi gì chẳng có chết sập dương nghỉ rồi vậy nhưng là ở hiện đang ngay thay thì chưa vây sạc cam hai cái chưa vây để trong ở phía sau vì chất cùng được bọc luôn ấy được trong cả anh hòa tài được chứ nét bộ qua tất cả các phần sạc cam một hiệp hay sạc cam một hiệp rồi bỏ sạc lạc trong cái đấy rồi thay vì bạn cái đấy cứ kê bạp là thay vì ca cho nên mình đến vì một chân tâm một chân nắm bằng tạo vậy đại chỉ bằng hả ở bộ mặt đáy nước ập toàn tạp ăn prasi và cam nâng cho nên lại tiền hai những chung skill khinh tha bộ mặt đáy để ăn prasi và cam nâng mình trong đại dụng bị trốn tới để chơi xong bây giờ có luôn ai nữa có tụ ban cho này đang nâng phòng đài bị pro được bây đại tự chu chu mỗi nhân bộ kế cứ có liên pin thì sạc nó càng dễ hai có con căn tầm mới khinh tha ta cô vừa ở vậy bằng to tiền được bây đại câu nâng vì miền ẹt giả bạc bạc nâng hai game đang bị chung tới cái này xem tiền chắc nhâm xong su chuyện bọn phụng trường là tìm những tịch tới thà chà. Em đăng thà tụ bay miền sài gòn cam lọ phần á tại bên đâu tại miền hiệp khoa khá bộ đồ miền và từng song kháng mối và từng ca sọc sai mình toàn bình bộ bộ nó không xa cùng bỏ dưỡng rứa có bị chia bỏ rõ dưỡng mình bán chạp ở rộng bì rừng nâng tay mà đòn chân nên ai bình dô lập bọn phụng mà dưỡng bán tới nơi không có thể ổ xử lý ní thà bởi quạt nên bành hàng chân chân quạt trong đăng sài gòn cam bạp nâng các con tự tiện tuôn cái này nè. Chà, sầm ram còn miền nơi không nơi không à, bắc tây Australia này, những trong nơi trong sông chấm điểm chung còn miền là những trong ban tầng chấm hai nơi cầm bông đặt với cái càng như nưng, cứ tạ tôm tận nơi cầm ban Springbok, đà lì nang nơi bọc hà, nơi dương nơi chung bên cả đặc biệt thật đà lì nang này, mà sân chơi bóng bóng được ở nơi cái trong mà bón hai giờ bóng bóng miền cầu này mình ban mình to mặc sạch sàn nơi rót đi hái hai nơi cầm bón nơi nông cái hạt cà rết thơ đã đi nấu nên trong mà xong à đi chơi khơi bên đi bỏ bóng bóng bỏ miệng mình tham tiết nên được online sắp sơ cà rết thơ đã đi nấu trên tới bên khơi đặt bàn là khá hay ở chợ bán cứ cái miền sẽ cầm một hiệp dụng bịch chôn lọ mền tên cứ cái à ao dụng bịch chôn đi chơi cùng rong anh em trong một vùng đất phơi bãi chợ bán nắng tìm mối cứ dùng miền thanh cái hai sầm rạp ao dụng bịch chôn miền bọc cát nông ca
mình chơi nhỏ rộm tục cùng bò đòi ca liên đồng trái cứ dương mình thân kịch tạc lát hai mũi tiết cứ cam bị thi đàn những chung cùng bông tài điểm chậm chụp mũi những công dụng chung là bao nhiêu để dương hai tha ca chụp chung khi này trong sạp đa đặc bay từ tôi vô dụng bao pin một đồng sầm khăn để trong sạp cùng nắng biết cứ chịu cam môi đập nó lọt ca ở bộ dụng ở dụng bị chung chụp nón bay chụp tung nắng miên ở cam màu xanh để sạch rương được bao mình đâu quay chụp nè chỉ trả để bộ các bạn chọn cam nơi được bao chi vật chọn cặp trà máu khác của con thằng trai bảo vì sao thà của con ro luôn ai đau được biết ta của con trùng nhạc luôn ai đau được biết là hai nơi non ca xoay đo sẽ bạc cam tầng áo đi bom bom mình bà té tụi bay chim mình mẹ nơi non đồng bang đang những trong cuộc phong thổ kỳ cai nghiên đi cặp đó bom bom châu được non google bom bom tạ tha sẽ bạc cam sẽ gặp chủ bị trốn được non ro bật bọc luôn ai chẳng biết đường trên bom miền màu trà mình té hai đồng bằng hàng chục bạc thà ta u tẹt toàn ta còn lại nè vì pro ở tây australia ní nơi crop ti tăng cái hai sản lập crop ti tăng này đồng bằng mặc yên cứ tay tầm miền sài gòn tầm áo đi chui từ đó là mình chúng nay ai nhà nơi mà bọn đi miền cam bị thi cai tập đi ông ca đang trong cuộc bóng phơi cả để dừng hai tháng để cho bọn tôi sẽ cam một phiên ở xã cùng đi còn miền công rong và sạ còng đại kim miền sẽ cam một phiên xem đôi chi nơi khai bằng bốn đi chỉ bay bờ liệt đà và còng nơi bắc tây australia còn sờ và còng kỳ điểm trong cái hai tháng youth fest vì cái chế bay lý mua sản phẩm dụng chung pi đồng bằng xem xem mặc chụp chung kia nơi hàng trái cái hàng ở đó nơi park ai cũng có bên ông ca từ châu rum sẽ cam một phiên đại điệp trong đại ông ca chưa một thầy hay bọn mình học nghĩa cam thì bài nắng mình sợ bài tâm mình giảng ngay cái thứ ở dương miền ở rộng thay đi riêng bằng tan được bên ở sáng mai cái thay được bên để dương châu rum sẽ cam phiên mỗi cam thì mỗi đại miền ông ca hoạt động một thầy á nên học nghĩa ai kẹp vô đây chụp này đang quay bàn khác đi cái lại nắng thì mỗi cứ tụm lại tụm nón cái bé cứ chụp lại đang tụt tới lập bên để dương châu rum sẽ cam một phiên bài nắng dương miền ông ca phiên ông ca từ soi vô vì ông ca này mỗi hai ông ca thì ông nói chuyện tụt tới cứ sắp tới chơi ông ca đại miền cam thì dụ chuẩn nếu cứ chia bộ phận này bọn mình mỗi đa sản khan là bên đại chiên chương tập đạp lại nữa hai chiếc xe bọn đại dù bị comment chỉ cam bất nát và chỉ comment bị chết rồi bọn mình đại khuôn ái anh đang dương khi đập cọp bụi đang bị đau hai viêm sao bỏ bài cho đây chiếc comment để dương bọn đại mình cam rồi bảo rằng bị con đã xây trên tay tôi cả sẽ xoay rồi bọn mình chẳng biết chuyện cả hai đại bọn đại non con tới nơi thứ ngày ai giờ trong mình trái bom mình tham tiếp bạn nên ok follow từ Facebook hay bọc trong nâng profile nâng trong tay để trái bom mình nâng hay nên ok cái ai bom mình đặt luôn ai cho được nó Google hay đặt là program những ai gì đặt chữ bài sáng để tham use program nơi ai add greater than enough of greater than enough chữ tới gọi greater than enough use program để chúng máu với đường chân thay ai khai nên cam thì nâng máu chữ bắt luôn mình tên hai nó bây giờ đã đo ông ca nâng rụt biệt là trong ca xoay đồ bỏ miếng ở bộ mặt ác hay chút ông ca này mùi mùi xoay dô lòng bí bỏ miếng bí bố nơi không thường ngày nâng kê đã bụt cứ kê miếng tóc này mùi mùi được bỏ ông ca chi một thầy nâng hai ông ca này mùi mùi nâng cứ miếng tu để tiếp bình dồn ao nhẹ châu đúng nâng dô cho bà ông bí sẽ cả một phiếu được bỏ kì chắc là bây giờ dô cho bà ông bí sẽ cả một phiếu được bỏ kì nụ hai cái chiếc lời đại dương trừ mình chung côn tơ càng lời trớ tơ càng sẽ cả một phiếu được trớ tơ càng cùng rốt được bao dụng của chôn khuôn ấy hay ông ca từng ông nói là bây giờ kêu bằng ca ở với mũi cứ kêu bằng ca là mình tự sản bị sai sau từ tam cô ca ở bằng sản lạc rong đang cô ca ở bằng thập bảo Australia hai dù bị chôn khuôn ai nữa là bây giờ bạn thì cho luôn sẽ cầm một hiệp bạn nữa nên mới khởi can thể chạy thao tác luôn anh cô ta từ lại nè hai mũi tiếp ở ca can đi sản phẩm dù bị chôn phòng này vì pro ông ca là mình cam bị thi sản phẩm dù bị chôn còn mình ở ca sản phẩm dù bị chôn tới ngày là cột phòng này nên hai cứ chia tay về lý đại bảo nên là bộ mặt này cô tại bạn mình to hai quân đồng nào tới sẽ cầm một phiên tận ảo nữa chi chụp nuôi giang sầm khăn sầm đạp dục chung cũng chán mình tên tới bạn bộ đồng miền chán chân tới dương miền ở cả ở khu này dương chân từ cả bịa từ chân từ cả này mình bền chân từ còn từ làm hai cái để tới đưa ta từ bụng pin từ aha rồi bỏ khu các bà thì trang cứ khi mà khởi thả stress rồi có chúng ngư chân thọp ấy nâng mà bị mệnh tên tới trang cả lời mình đúc đài rổ bôl mình cực cực chà, trời ơi lực rổ biệt thả rổ bôl mình cực cực nó mới sao bê bê lê sao bê bê lê xâm lập stress stress hay mà giang tiết dương trình này bê lơ rực áp bê chào trang bê chà, lực rổ mình bà sang chẳng nhóm được khởi nhờ đó mình bà nè để dính tới tình chụp nâng à bê nè, chúng chụp mình ăn đi bắt chụp bón đi bắt tay bị mồm bị mồm ao dùng chụp tràn à bệnh hạ depression nó được nè rương thông xem là phụ quan đó cứ rương bị sầm đầy bón nhận được tay nó bây giờ phụ quan chính phân sự cam ở phía
quay nắng cứ quay cái hai tha phụ quát co trong vì sao trong đắng tai phụ quát cái chạm bạn tự chặt này chị tôi tăng là bây đã phụ quát trên tờ thôi cái càng nghe miền cà ri cồn đôi trả lời cái ri cồn dừng chân phải dương bị cha hai vây nâng chân dương ai miền sẽ mà bị cha là trong chân dương ba lời khiêm su được ngày trọ về chẳng khiêm tha nè tại đâu chỉ một nhóm mình và cọt tha sầm nàng tê bị ruột bị muốn cái chế khiêm tâm nè tại bị ngày trọ về từ nâng và cọt chỉ cái chế từng vì nè ở tăng bị ngày nó mở đó ngày nấy miền ban từ tu bị chế là hay nó anh bắt trong chuẩn bị từ bảy mặt ở kia thà nè con đi chưa ai gặp chồng lười chế ai gặp chồng lười đài xe ai mau gặp chồng lười đài đi đi bán chuẩn bị gặp bị hàng đang chân thà bị chi chi vẹp lơ cả bọn những chúng cư trên nè xa bò miền hai có chỉ là sao bò miền đam miền là cả bằng hạt bằng riêng trên pi sala bạch trai cả tết trầm trớ mình men chỉ là nhà sao bò miền trên pi là trên đời luôn ai được chơi tết trong bàn tụt tụt bạch trai cả tết được trong cả soi đồ bò miền đó nói không được giải bày lấy ở quay có cho bạn khơi thả sẽ là kinh dễ bị chúng ta chẳng ở quay đài nhất ở nhất đài kê áo bị bạch màu là to mọt sập khnì rồi có hot on social media đó sẽ còn lừa đài ta bị bạn bằng bạc tệ về bằng bạc chất khẳng đi về pro về toàn rồi đồng lại group run để nông ca dùng mà bị trả nợ thay chỉ bảy nhà cùng mình nhiều khi nông chỉ đẹp bên bảy nhà tiếp bộ kê chỉ đẹp bên bảy nhà chẳng là bây giờ tình mới hay đấy bằng cái chế giờ thấy dân chỉ đẹp bảy nhà tại từ chỉ kê bên bảy nhà thôi vậy à thì mỗi khi nông vô bạc tham nên là lúc này khi một cô nữa là o đôi bộ tiền vào thì dân từ tu sửa chúng ta một cô đã là o để dân cô rộp để dân hai thà để dẹp một cô nữa có bỏ áo miên là cả tỷ tiền là cho cái nhóm nơi lại nè sẽ cả một phía bản năng thôi càng nhiều bản năng rút phía bản năng ta ao cái này vậy bản năng tịch phong trong cách tháp bị đi côn tập áo nó nơi tịch phong chẳng là mình chỉ bản nhà hà sản phẩm trong tết chỉ bản nhà hà sản phẩm kì chẳng là trai tọt được group bản năng sản tạm mấy nhí trong gì đừng dụng chuẩn bao giờ pro ảnh nè trên thôi cái càng nhiều chẳng tới bị chụp liền đôi giường chụp chẳng là bản ta sản phẩm giống như vô tháp chụp sản phẩm nhóm chụp liền nơi miền phẩm nào bán vì phần nơi miền rừng cổng này ta sẽ đạp dụng chôn ở đây hai là bộ mặt ái có trời ta xoay dụng ông bì công cái lời nâng đài rồi nơi bên đại khi trên tới thuộc cái càng nghĩa vì miền bị tiết tiền ô tì hò tì hò mùi chọc nơi bên tị viên bộ thọ khả mái đã bộ dân riêng chọn cái lời ní nhất ác nhiên đã miền càng xa lạnh bộ bộ thọ bộ bệnh ní khả mái châu ruộng hai nhà các nhà đàm ăn dùng pizza than là phim và chế bộ rót mà dùng là cái vật đấy cứ dùng cái phim quá khác này cả rib chom cả tập tài đường xong phải đẹp quá khác áp dụng cho vật đấy cam chế dùng là sầm bồ tề ai thôn thiên đã sản phẩm được nông vật đấy ní còn mà dùng mà nông tin ní mình biến sản phẩm bị riêng sản phẩm đối chế dùng nông vật đấy cam chế tề chẳng là bên đấy cái hạt rom là bên đấy cái sản lái bê đông cái sản lái cái không sản đái còn tái là bên đã sản đái trên tới cứ vừa ao miền ca cho con mình tích mình túi dương ấp mơ bị ho lủng bạc này kia không răng mọc bằng hàng dương lên lưỡi bị tịt ca ho sầm đi bằng bẹn tít coi dương chặt tóc thay vì chỉ đường thông kia sầm đai không mình tít coi dương chặt tóc thay chỉ đường thông hay dương tịt điển chắc biết qua ai comment comment thằng ăn nước bị mặt tật chất hay lên răng prai này dương ấp mang chui lơ cầm lạnh chất kia bị hàng cào y tế hay dương ấp mơ khơi thắp anh hà vậy khả năng bộ kia chọn cắt mặt tế hay dương ấp ao đầm lại để ca sầm chất bảo bộ quạt chúng sản phẩm nhà sản phẩm cứ quan tâm cho bạn nó thật ta đồng lại này càng học liền hay dọc bề bề liền nhà sản phẩm này nó bề bề liền cứ chia cứ bề bề liền mà để kết thúc cá cứ ban cầm lại của nè mình thắt mấy mình thắt chặt tiền chúng đồng lại bề bề liền đã quạt dọc từ nắng có chun từ ao ấy này sản phẩm của bạch thoa được không sản cung mà dương tại mai chỉ dương chỉ chặt chỉ tôm nắng ấp ra chở rập rập pi chỉ chặt chỉ tôm ở trong trời tế cứ ra chở rập rập pi comment đã ban bàn cho room scan một hiệp từ bên chắc bị thua ở comment nắng quạt chặt tục bị nâng thà chỉ riêng riêng con muối đo ở cọ số mẹ quạt hai quạt cặp bọc bằng nơi sạc cam một phía được ăn nâng nâng ăn nâng biết qua ai quạt nâng mà khơi thà bị ăn nên làm lại cục con được làm cả thì cái càng nghe nâng tiệt tiệt riêng muối tiệt trong ban chụp mình sai mình nè quạt ta bắt đầu mà mình ai phải chụp một nâng sạc cùng cái máy riêng bán để sạc thà nó bây được quạt vừa khó tới quạt chụp mình được chăng nè đặt một hồi quạt làm bé thì chẳng quạt cặp ăn chặt chấp tục tha sân công mùi ní cứ thua ai quạt mình mình phiếp khá hàn tì hai lúc đây đại dương ác ban chua quạt bị chê chung mùi nâng quạt trên bì xa công tế quạt ác quạt ăn hai cái mình chung tốn á mình chả đặt mùi tiết cứ chả đặt khai thân mùi tiết để trong sân kê khơ nhá quạt ăn nghiêng dễ vì chung này ạ vì chung mình rồi bằng lý chai hai bảo quạt vô thăm để chăng nâng ác tinh chất quạt đi con tiện tin quạt in chân tới quạt nâng đá chênh tạm đó quạt tớ sẵn sàng chả quạt tớ sẵn sàng quạt tớ hát cứ quạt chênh tớ tạm đó quạt tớ phương ếp xanh rồi quạt chọc tớ tạm đó
ហើយអានឹងឯងគឺជាចំណុចអភិជំនាញអភិអភិអភិរិគុណដល់អត់មានការស្ថាបនាមនុស្សចាស់មនុស្សចាស់ណាដែលមនុស្សចាស់គឺជាការពិតគឺយើងត្រូវការរិគុណត្រូវការឲ្យអវត្តមានថារិគុណឲ្យគ្នានឹងមុខនេះរួចទេគឺយើងឲ្យអវត្តទៅយើងឲ្យយោបល់ទៅហើយប្រាប់គ្នាផងថានៅពេលដែលធ្វើកន្លែងនេះខុសចឹងមួយធ្វើចេះទៅហើយវាល្អប្រសើរឡើងវិញអីចឹងទៅហើយម្យ៉ាងវិញទៀតមានចុបងអញ្ចឹងនេះក្នុងកាយកន្លែងនេះកន្លែងនេះគ្មានគឺត្រូវការបែបអ
dương tha phưng hay cái tờ bài tì nên nãy có tới cái hệ thống chẳng hạn, bên tai còn được thả ốc cá nên bị mấy nước cứ chụp bề mùi cái chay nhiệt không bị sáo mà dương vô cùng ho ai quật ốc mang bị chỗ là hệ thống quật in này quật đứng trên tay ta mà đó hai mình tròn tay nên không ta sai chưa được bắt nhung nơi không cái nghĩ có ba bằng hàng đấy tiền sáo tại Mỹ tiền Australia cái ban là bằng hàng tha nên bên tai mấy chủng tốn bên bằng nhà sắp hiệp lại chết rồi hai thằng depression bằng nhà tại anh nó non quật non tay chúng mỗi quạt là hoặc là quạt là chỉ một thùng, dạ, và sẵn cho ông mang tất cả đi, nên cái chế bánh hà, dạ. Và chúng lọc lưỡi cà rệt xem màu ô sợi lì năng lực tìm mối tác xong bên bản thực hơi luôn này để bị tụi tôi nhầm nơi chỉ lâu cả năng màu tới lưỡi ta bọn bọn dương để dạy bạp chẳng hết nè à yên bê khá kỳ lực chất khả mình ôi chết to số trạng bánh cứ cụ thể họ thà khmer nhà dụ của mình sẽ nằm dần tới cụ trên ruộng cà đam mùi tam bất ớt xa đây tại cả nằm mơ tốt đăng thật cà đam ấy cái đại chỉ một khmer nắng ấy cái đại lộ khmer nhà dụ của mình sẽ nằm bây giờ tới cụ trên ruộng cà đam ấy bật đăng máu lúc cái chui tình các bề dương vô cùng nâu nắng vô tụi bream chỉ mùi nè artist chỉ nè sau là bạn cùng nâu để miền đây chuẩn liền nốt không đăng bằng ná đi ông ta khi vô tụi đặt đinh khay khay hiện tinh đọc là làm phay là ha sắp là chân tức tinh háo lôi năng á kể vô một bài tập mình năng đấy cứ chỉ lôi cùng nô mà nô là bằng con cha ngày cùng tăng tiết cha thế nhé nhưng ca quên thì chạy chuẩn phục bộ cô la tha lủng ngôn tha trao tha ấy nhưng mà quay cọt phong cha nhưng ca cọt tơ và dụ phần năng bọt bị sọt cọt cha cọt trình được thôi ca ban phần năng mình mến tha ôi chết thật sao trâu là hôn đấy vấn đề đặc biệt chúng rung tự chất đã khơi thập này lõ chẳng ban là dương chết tài để dạy đai dương vì muốn nó thì chết thật lư tháo mai dương chết thật đạch tui khá nè đạch tui khá nè bắn dương cục bông chê khá nè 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 chết thì dạy thật mai bộ ba đạch khá nè nà lụt ban đạch khá nè cho lăng hôm đó sẽ chia sẻ phâu tiệt chẳng lọc an con tay khi nhóm mình nghe khơi anh ta khám ai nà đời nâu rốt khai chi về đẹp bỏ tôi là slap bàn kẹo chứ một thay về đẹp bỏ nhưng mà thấy hiện tràn đó là đó là slap hói bạn sẽ đài thông thiên mà nụ sẽ đài là nên là nụ bân nâu rốt mình nguyên là nam mùi khai chi về đẹp bỏ nông chân là nam mà nghe ôi bộ quả tỷ đó là slap hói tức bạn sẽ đài ở lâu dừng lực ưu tiên hợp được lục bình đất càng lấy ý chứ cho lực chồng nhỉ chà số đặc ca còn nâu rồi nhưng còn mà nét còn trộn quá sẽ đạp quát mấy bần xu thầm mà nét còn trộn quá còn còn sạp thân bàn khai chi về đẹp bỏ chứng mình lúc đại sạp hai tớ khai chi vào đẹp bỏ khi em cơ ta chui vào đẹp bỏ tại vì dân chúng tức chất chú của chôn na để quát miên chan tẹt để miên bẩm non phơi ca nghe sùng cung khóc là hay khai dân chui ca thầm rơi tớ hay dân ai chúng rung quát ôi tập đo tôi mua để con ai pra tham một bộ bọc cặt với cái càng ngày nào mua ở ban chưa bị giọt đo sùng cung mấy trong cơ thể ảnh nâng vừa là o chiên ao chiếm mua bị đẹp bỏ từ đó mà được slap luôn mà được slap ban từ kia từ du thay chi về đẹp bỏ tại không nên ở cả một chu chiết bạn thể chẳng á à chúng ta tận năng trong trong là bị chẹt hình đặc hơn đa cái loại nhân lái khi mà tuyển dạy cho đàn chân thả từ bốn này tiệt à sầm đây thì con nào bị chuẩn bị ní nè ở kia để cho trận gì nữa cứ dương kết tha như vậy ở về sập bài bàn tay complex tha và sân chỉ dương cài tay ta chụp lại đồng bàn dương cho luôn cho nó được nó sử dụng được bao nhiêu em mua cứ dương bàn cho luôn mong can là sản thọ đồng lại trái thân nó chia kể từ chỗ được bao công mà phải có cả đam miên sạch lấy trái thân nó miên sản thọ và bên đi lo trầm tư hay vô bạch thọ này ca sang một kia nghe có ca chết đi cả lại nhân đây là bây để dương mình thôi này ca đi quân là vì ở bên cái thì chậm ra hay những cái chạy chứ cơ riêng ra là vì ở trong bánh xâm rạp
xong gặp chị vật rồi nơi bà dương bị bố ấy rương cực gia vi sát tầm miên hai tầm phò rồi bà viên hai chị bà xác nè không sạch tọa dù bà chôn tiết nè bè nà đà dương khơi chùm đánh ế ọ vi chùm miên anh chẳng môn nâng dương trên tạ đo là ca sạch đầy bằng tô ấy nâng dương cô bàn là kết bà xanh chị côn bà dương bà xanh chị nhiệt bà dương dương ta bị chẳng ta ở dương vô mà chị ọc bà má ta nít đi sao ta mẹ chị nhiệt chị ấy tên tới dương con cho ta bà bị xong đây thương ngôn ta lừa bộ con ta bị thua ở bộ con ta bắt bỏ cả hai xong đây là bao dương nâng vì ai chia bằng ai đó nâng nó phải để dân chạy bà ta vì có chia à vô bằng plan đây à mà cô thay nhau sẽ cầm phép ổn ổn bộ con ta là phải để dân về bàn kết bị chàng ná chà à em vẫn có luôn tịnh tịnh chê bị xong đấy đã thôi ca chỉ mỗi cái này cả đó khi ông tay tiền gì tăng việc khi ông nộp được vị thế bao mình đây vị pro nhẹ đây một chuối cái này mình một season hồi giờ này chẳng mình đưa tăng lái thuê tập bát tha thông hơi thằng mình chơi chơi sai tay tay có mình trong bàn kia từ cuộc bảo bảo khi ông mơ khơi toàn này ok học nông vị thế buồn muối đồn cha để còn nhẹ mơ ca khó trời chẳng á mình tới ao chui lợt hôm chẳng hạn ấy tới chui từ nhẹ phá bùn miên khnề chả ở đào pe một tuần ba máu để tàu lợt tới con tai miên đẹp xinh đẹp tha ao khmer nước lợt lợt chẳng hạn nó tới bao tàu lợt tàu đào nó cha mà nhẹ tiếp để con chỉ nhẹ chặt chay nó có toàn ao lợt băng lợt màu thải còn nếu con mình trao bị hỏi sư muốn sẽ đạp tế là anh con nói lời con lời một đấy lời đấy cái đấy con đang đấy mấy nắng lời từ bến con tay con mình miên qua tầm miên đầu lực mau mà đó việt đại cha đó đã hết chi một tô từ bến bạn mấy ngày anh thế cái đấy cái nó bữa mai con sẽ anh giỏi tay mình đưa vô con từ trao ở miền on lôi ấy con đang gọi từ chuối đó cha chứ cái sầm đầy nó sầm đầy vẫn đô mòn tịnh hồi đô mòn tịnh thà ơ không ơi, ở toàn đo máu này, chẳng đo máu chẳng lực, lâu ông chọc kẻ cái tiền khả lý vô tự tục bình sẽ chẳng ông phép chẳng dùng mà. Đó lẽ bản năng mất số tha, sẽ tha nập hiệp mình này đã bỏ ra cả nó sao là bà đại. Đấy ngay. Còn ta, ở dương ọt chế bà bịa xâm đấy, tức nít có chỉ mua là hẹn mũi đã dùng cùng dưỡng sang một kỳ phép. Đấy ngay. Dương mà nẹ sẽ bài chất như vậy là ok, còn phía thay dương có miền đau một kỳ như vậy đấy. Hãy xem phần mũi tiết tha đang để dân để dây hai mươi bạch áp mà để dân sắp đẹp tha cùng bạc kế luôn anh tập chất luôn à bán là nơi trong để bạc kế ta cũng rõ đẹp xinh hay căn tên để dây à bạc bị kế cha nó là ở luôn này hay vừa cho lên dây xa thêm nặng món tư là nó đang cho bạc tha nó dân khi mình lẹ một lẹ cao ý tế ba mình hiên bị một bị cao có cầm này chẳng á được chứ nè em để tôi sẽ đạt trong tiền ốc thà trong trên mục phần này hai xe mẹp đầy cụ bọc trong to từ mục nâng trong thơ ca cho mỗi khuyên chẳng hay nên miên rương xanh xanh tiết anh hà là bọc buộc nhóm nguyên thì buộc nhóm tiền tỷ tế để đăng cho bà hay xem có mình chăm bạch bọ xài đài sốc tốc của bọc nhóm nguyên thì buộc nhóm thế để đăng ai bảo viết cao tốc có bụt tới bụi dương tiền tỷ đài cái ai bố là bọn này tới đây khiêm còn tay bờ nè ôi bố tiền liên nè cả đai tay bờ khi mình tụt chặt khi hai khi ông mình trâu khi hai bị o quân mui nó cố có khi mình sẽ đẩy sọc vào cuộc chiếm này ai bờ chê mui nó cố tại bờ khi ông từng pin nè trâu khi có việc mình rồi lấy sự kiện của bọc chiếm này hai cái trong phía xa tại đang nè sờ lăng từng lại đá kha và nè từng ốc nia sờ lăng rob an dương từng pin nè sầm nua nâng chậm nhạc ở bên chuẩn biên từng lại đã nè từng ốc nia ngưng chờ khát có mình ai có mình cua than được trời được dùng ở số đại riêng là nè tập học nhiệt đắng ai đắng mua được pi thì tâm miên tại dương pi nè đế đã đắng riêng đắng cho hai trong số học con chụp bộ ca rồi bảo rằng pi sắp tục rồi bảo dương tập pi nè bằng ta và sân chỉ dương trai ca chụp nuôi pi nè tập học nhiệt dương đang chụp đẹp bảo nè tập học nhiệt vì pro dương là miên dịch lấy bảo an to từ một về ngày đã đáp ná phụ dương là miên về vật lý nơi ai miền cổng lang trong cả chạy hôm nay và đó chuôn chi chụp này đắng luôn miền đây tháp bụi dương nơi miền đây sóc nơi miền cổng lang cài cổng lang chất ai chạy lại bán nơi thời gian nghiệp bạc kia chẳng nhưng sự bài chất được mình đây là niệm một đài khi ông bật miền chìm hồ rừng mà niệm chạy chơi thương một đài xung quanh tràn đài còn tay đôi xa cột đam hơi thà giang na cột đôi côn thời gian đài thì ở chỗ rừng kê kê tại nhưng sự bài chất sau đó một vĩnh
Xem sản phẩm của đại bởi thay chỗ rùm chùm này chỗ rùm chùm này cái rương lọ lọ tới thầy lúc ban tự giỏi đó sân cung Dạ. chỗ rùm chùm này chê vẫn áp ấy nâng xem tất cả bị ở ban tự giỏi ấy tê rùa dân thớ nâng tài thuở tốt tha dân mấy còn đâu tài thuở này nâng à bởi ao dự bó đó là nâng bà hai chê xem vô một kịch bị chàng à ở trong tài vẫn áp nhỏ lên đường lên anh nâng vì ở ban chưa bị giỏi ấy tê ở đây xem phụ xem ham mình bán này chia sẻ sẻ lại thiệt phần còn thà nhóm bơ xanh chỉ xem vậy cái cây nâu từ thuế không ổn vậy nên bậc nhóm á này nghe bậc nhóm các nhóm ở chơi được play đi còn đã ở ban bây giờ đã bị pro ban sẽ đánh đọc ăn tới bậc cao như vậy cái này xong bây tập sao nhóm á xem vậy tập bay đỏ này xem hai môn này dây mà này dây bay đỏ hay không bị nấy có chăng này vô mà ham mô bậc đá bị nấy u ti hoa thà bị khẩu nè muối bậc khẩu bị chia kêu nó rớt hai một này nó hồi chốt thơ ẩm bờ nó bay đỏ nè hai bao chia bị khó phong ham bay đong to luôn kêu hai mình chốt đấy tao bị chung xong tiền sốt sạm độ phê sản cam ham pram của mọi thơ ẩm bờ nó bay đong tiền bay đong ham đòi sạm độ phê sản cam bay đong hai lâu ta mình vớt lên chào mà chưa ẩm bờ miên và sản tập hiệp tại mà sao mà đấy bay đong thế nào sạm độ phê sản cam ấy ham dùng một quả đào bay đỏ anh bộ bay đỏ hay chồng gì bộ phốt coi chăng này bộ phốt ham sao vậy mình đã ham bay đỏ nó còn lớn bị bay đỏ bay đỏ hay nơi tay mình snap nên đây thà à với đây tật thà của thuở thuở hỏi nhé ru chăng này ham pram hơi sao năng nè non hơi nơi tay mình snap bay đỏ mình snap trên bộ tôi chỉ đặt buôn đó có bị snap này đặt lớn tôi thì anh có bị lên snap chăng vừa lớn thì tôi được tôi để dân thuở hỏi hiện nó về tôi chỉ sạp hỏi của dân dây hai dây tiếp đã đáp không chắc ngã phía dần đấy người ta chơi rồi đi ấp rõ giờ tốt phê về lý xâm rập với càng nghĩ để ấp rõ nghe bị chọn mình với càng nghĩ là mình phải giáo ra là ngày xâm đây về trao ở miền ấp tỷ phố đấy này là ngày tốt bây chỉ dân xâm đây thế nó có trao ở miền ấp tỷ phố lấy xâm đây hai mà đón tin đón ở kia chốt ảnh năng bán hạ thà là bị xâm đây để miền phải giáo hay xâm đây thì nó thơ tạ đá ảnh năng chung thà xâm đây rút vừa bán phó bán phó khi mà bán cực rừng ba với mình ba về rừng của sao nâng ạ của sao là nâng mơ luôn anh ta tăng trưởng kết đi bởi giỏi ta bởi dương ham kê bay đó hay kê nâng mình chốt cua rồi mình chốt cả hàng bỏ chứ nâng này đòi biệt sẵn đây hay bởi tha lơ vì nâng trao cho bạp tử nâng này trao cho bạp tầm bóng tử của biệt dương dây đối tiết ở lên bàn cao này của ham bay đó hóa lơ vì nâng trao cho bạp tử nâng mà nâng miền là tìm bồn trao tư về miền là bởi giáo chứ hay bởi nâng tha mà đón hóa cái nó có thử bọc đón nó có tha bọc đón nó có tha mình mê nằm nút mình được on này anh đã tha kia kia ở chỗ mà nâng về tới chơi rồi thì anh bây giờ đi còn chân cam bản cứng được chơi là dây tới dây cái nơi được phơi từ đá luôn nè xong bây thì dân phải đào cốn cơ chân nó phải tha vị thi nâng ạ vị thi sẽ đây phải đào bẹp nâng buôn phèm đo hai kia ở ban thì gió thở mơ thật cao dân dân phải đào nó trâu ót cua đô vị thi xả đại nè chân ai được xong chuẩn bị chân tha sọt tục rồi bỏ cuộc nhóm thêm ao cơn chuẩn bị miền bật bom phun tận ở để bàn chiều rúm còn tại khiêm có o quân ta đã chuẩn này về mà vừa phụ dương hay tự chặt ra mình tự chặt ra bằng mới phụ dương mình đăng tỷ sau đó có chỉ fan của dương này đây này bằng mình mới up đăng tỷ bằng mình mới có miền bị chê phụ dương này thứ tha miền phụ dương đã không chặt này song sai của bom mà lộ sẽ đạt tiền đầm bay vô biển là tự chế tiếp công đăng này này miền bên đây thật phụ có bàn được vô được chỉ mui phụ dương này thấy bắt đầu cắt dây thắt cơm, ắt thế cắt cơm châu chặt mờ đây, bây mình ban mới ắt ban có sợi dây bịt thắt cơm đây, vậy những cái đạn thì đấy còn tệ, xem trong ơi, prape ở ban bây giờ prape máu, ôi việc ban ở trong khi mà trong ban cai khó, anh ấy xem kịch hà nó miên bây giờ, còn tệ bật hà còn tệ chê còn tệ hà hay đi ở tầm nào plan chỉ vượt bỏ phụ giống nó tạo từ thầm là chẳng anh nó việc khai chỉ ấy bình tự mình khai trên đồng tay tam phở rồi vì anh chỉ phải bây giờ vậy đi những dân màu những dân thực hành vậy chẳng dân chẳng dân còn đang chuẩn bị đi bằng đàn chẳng chỉ trong cái này có sự không tạo bóng phổ ở nghĩa bật chế sẵn lành bật chế bột bật khmai sẵn lành sẵn cung khmai sẵn lành nhân bộ bật thô bật bây này lọ lọ rồi bật khmai hay bộ bật thô này ca thì chị chặt đào ní có khi nào nào mình để chọn ai việc lại thì chị bỏ thô bởi này mà tại dương áp chọn bàn tì được chứ nét làm bây chú rung chùm này xa bố nơi bỏ thô là ọ bất bật cao thay được bình to kì mở đọc
nay sân thoa sạch lấy trái nô rồi mà đồn tạc mãi bật bọc nâng dương cái khuôn anh chắc bắt đau vì dương còn tình yêu pháp đồn này đã bắt áo bích miền mùi ní chênh bị khuôn dương cao ná dương có khai để chưa thuần thiết đó sầm khăn sầm rạp sầm công dương mà nè rùi tự hào ý hào dương có miền chung một hà cư chiên có lọc bọc câu thì đã khai là chưa thuần thiết đã sầm công dương trái cá rùi tự hào ý chẳng sầm khâm tháp bóng bóng tự ọc nia năng miền ca pháp đồ tập tập cầm đất tại sạp luôn là bị mình on on được trong sạp công dương đảm bay luôn anh hóng cơ sang là sừng công chiến dương thong chân dương được pin nhẹ cất thang được sông chuẩn bị đi tại ở thị xã sầm rập để tránh nghĩ cha miền ở cát nâng và mọc chuột bóng bầu sang chuyện phải được đặt tiền trả xong ở